Dit hat Esther Leistra út Dokkum it ôfrûne jier dien, kampearje. It hiele jier sawiesa elke moanne ien nacht yn de iepen loft sliepe ûnder de stjerrehimel. Sa, ik fyn kampearen wol hiel erch leuk. En ik hie noch noait winterkampeard en ik woe dat eigentlik ek altyd wol ris dwaan. Mar ja, ast dan gewoan sa seist tsjin iemand ik wol wol winterkampeare, dan sizze se fan ja, wêrom soest dat dwaan, it is super kâld. En ja, miskien toch in bytsje om it avontuer op te sykjen yn dyn normale leven as wurkest en it drok hast. Mar dan ja, om toch even derút te gean en op 'e camping te stean. Kampearje giet it hiele jier troch. Net allinnich as de sinne skynt, mar ek tidens de kâldere perioade. En dat wie wol efkes omskeakeljen. Ik tocht, do leist echt 8 oere jûns yn dyn bêd, want it is natuerlik super kâld. Ja, ik bin echt wol echt sels in kâldklûmer ek, dus ik hâld net iens sa fan de kjeld. Yn de winter fielt de ôfstân tusken binnen en bûten ek hiel grut. Ha ik sels ek, hear, want dan sit ik binnen en tink ik, oh, moat ik jûn kampeare? Dan ha ik der net sa'n sin yn. Mar as ik dan bûten bin, dan tink ik echt fan, oh ja, dan sitst wer yn dy bubbel eigentlik. Dus bûten bist en dan tinkst, ja, is eigentlik ek appeltje eitje. Machtich. We hienen wol altyd hout mei om fjoer te meitsjen. En dat foel my echt mei, want dat fjoer dat jout safolle waarmte en echt superfolle gesellichheid. En ja, dan sitst der om dat kampfjoer en dan super leuke gesprekken hast mei elkoar. Zodra ik echt op de camping kom, dan falt der iets oer dy hinne of sa. Tenminste, dat ervaar ik dan, hè. Mar echt, dan tinkst fan, oh ja, gewoan even rust, niks. Gjin minsken, niemand dy't iets fan dy wol. Hast gjin auto's. Dus dat foaral. En ik wol gewoan dat even wer werom wêze yn de natuer. En dat jout safolle, ja, gewoan hiele folle rust yn de holle. En ik echt, as ik dan thús bin, kin ik hiel muoilik nee sizze tsjin minsken of tsjin dingen. Of ik wol altyd alles wol dwaan. Mar op 'e camping sis ik gewoan fan jonges, ik bin der net, ik bin op 'e camping. Dus ik kom wol wer thús en dan pak ik it dan wol op.